ka wa kuya o ere ke moi. Queen Taiba. Yo volé. Okay, oi. Nai okay ya. Lo aku la ka okay o ngange ka ko popaki. Ese ya lo to sawai. Ya okay. Ke Alofa ya ki oi wai lo. Ya kisi. Man ko ngange yo sai me strong kako. Oh, lama na ako pupul kawal deh. Lenga to truck, lenga ring. Yalah ko lah fa ako sih. Ya. Malo, musa marolongan liang po. Malolonga sere makoa vai ar melo o yaise. Yo fela la ka ko ngai. Ka koa kol penge mai se kupe fa ka ole truck le so swing finger fa koanga. Ai sile ole ko meke nga le lo ka ika suikia. Marina, yo siya pos leo pelema. Hi Pelema, nice to meet you. Kasi fa English ya pulang ada berapa ko ingat fa samo. Pelema, she's the one looking for the truck, so I let you lead because you're the one selling the trucks and the prices. Yeah, okay, come we go have a look over there. Fai ngo fi mama war suikia ngai lo komi. Yo foi ke me o nga suikia. Amale ko meke. Si kasi di kulak ke o era suikia e fia. Ia vai nguku. Ora mo ka le fia ko nga ka vai foi nga ka wa o foi e mai. O so e mare ingo. Sili lo so ya so lo kiki. Leva que foi mamãe. Aya, sa o lei oi. Fiu foi facar, mai foi vai mai po fe foi meu camilo milo angue. Ele e vili mais esse. Ne vili mai asis. Tá, vai dar essa. Caído ali por cá vale ais. Awal, sabe sekia, me foi uso. É, mangakwa ia ia mga awia. Amma. Si pari mau ai bisi mau wang. Mga ya kenda ulah sa usasan. Aya, sekia ulan pagi. Toi leia wale ka kio kai fale enga fa ke ki nga fai ai se. Ya. Kai de se uso. Kelo, kalu mo wolo kele yo au ni nga fale ai. Ya. Sai ni me ai pa se fale eva. Ah. Isu nga rio kiri la maka kayao. Sa reality. Kala ka make first time in my life. Ay ka ko kele yala ay. Ko ya no kala mai fai. Ko o yesi. Aya, abuse ko na ko ita ko. Sai ba música. So, kung mga ngayaw, kanya sa mo eh. E fu e manga o vo ia. Ai, isu ya, que fez mesa hoje ya na passeia. Ki po le fu ya Ryan. E sa ngi fu ya Marina ya pe averi ma o si sira mai ka ina ku mai. Onde ko may mga aya, ere mga aya. Sole. Hi. Samoa. Titi. Uta. Ayo woyo Regina ya msho wole opeka. Ola umaye sasa ya ko ama. Malo. Ma, eu gostar. Alô,